Kintu zodi tin borat gorí zodi ek borat zodi ar salikinor bútore goilto goi, añárar dec etodin añára azad gorí félai faittam. Añárattú etodin no lagito. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó holizar báiyain? Gom asó né? Alhamdulillah. Ó báiyain, ki hoitó hoi faro né? Ar suye bana raikké to hoi faro né, ki ki bana raikké, onorare hoiyé na to. Tabbe, nabbe, tumbe. Tinnúa guruf bana raikké. Tabbe hoó de íba hotáre ki gorí don, foóñsai don. Nabbe hoó de íba ki goron, há? Gana, gana gai gai, gana gai gai ki gorer de, há? Hoyot hoyot asé, yián batalai der de. Tumbe hoó de íba ki hoi faro né? Ek kuare hoyot asé de, zaiyóre dóra de de. Zon aijja aiccé, neitte, hoyot giyé, hotókkunot aiccé, tumbe hoó de íte zaiyóre dóra de goi de direct. Hoó guruf, tinnúa guruf, gana gar hoó de eriya. Gana gar hoó de ere, tarana gar hoó de ere, tabbe, nabbe, tumbe, tinnúa guruf bana raikké. Toi, buijjó né? Toi kemot mazé ar salikinore sabut goré de, sabut goré de bana. Tará tái no fare, no fare, tará beçiyar uddúa tái no fare de. Kiyá hoi faro né? E tabbe nabbe tumbella ya. Endilla ar su goru sur hoó de hún aile há félai faitto, hotókkunot aiyér de, hontú goler de, mari furai félai faitto. Toi tabbe nabbe tumbe ye tinnúa guruf iniya gana ga, tarana ga tule hoó de ya, itará rasta batalai der de ar sure. Hotá buzí faijjó né báiyain? Onoráttu akol demak tákile buzí faribá beggín. Onoráttu akol demak nái. Itará ar gunore ki, ar hodunore ki gorer? Há? Juan juan fuain asé de itarare, buijjó né? Maiyafuain banai féler. Tái findabar, bodoli gat diyabar, sónahár rong palic diyabar. Baade nakka fuain banar de no, fuñdu banar de. Fuñdu, fuñdu hoó de sinó né? Fuñdu, fun, fun maribálla. Buijjó né? Juan juan fuain asé de, inore fun marer de. Bulaiyóre rakí der de. Ar salikinor uzu no zafan. Ar kemot mazé zin maiyafuain asé, zin, buijjó né? APBn fulicore ziba cúndor cúndor asé, in degói. Baade ar zun yáttu niros asé, in futfátot duñrar. Yáttu zun niros asé, in Bangladecor hótole motole, daha maka citan mitan duñrer. Hotá buijjó né? In beggín dekír. Karhána. Eçe kemot mazé itará raza mari raijjo faiyé, Bormát mazé de zaga nái de itarattu duk gorá foré, mozur háça foré. Tui eçe aiyóre yá buçá hái farer de no né? Buçá hái farer de no né? Há? Medicine uggúa luwa foré, harmoni uggúa luwa foré, bái báiyore. Buijjó né? Ói, tar mone hoó de endilla kettali gorí fare. Tuáñra kettali, kettalittú kiyólla tuáñra murar bútore góliyore baade ítarare dec azad goríyore gólai fela sór. Há? Tara duk gorí hái farer de, duk no gorí hái farer de ere. Dukkót kiyólla loi zaito sór onora? Yíanolla e ítara kucíc íba gorér diya. Tabbe nabbe tumbe hoódde íba. Hotá buijjó né? Maiyafuainó tolorgán ettó no óiye de. Buijjó né? Kúciye forda fári zargói. Buijjó né? Morotfuaindóttu yó cúnar somma de moni bicí óiye. Maiyafuaindóttu yó faní bicí óiye. Buijjó né? Kiyá? Raza mari raijjo faiyé de ítara, ótolla yó. Ítara Arkanot accíl de sulat, zerfua uggúa, nizor zerfua uggúa zodi juan óiye, íbare gór goillé, íbare cúddor bafe no deké, cúddor bafe no deké, matár, honódin matár sul no deké, cúddor beçir matár sul no deké, beçain de. Hoi faribó né? Hoi faribó de manúic hodún asé, honnún, há, beforda manúic hodún nái. Allah taala taráre izzot wagaira no cíka de, elóm no cíka de, buijjó né? Ítara Allaré no dhora, ítara jahannamoré fosón goré de, jonnotoré fosón no goré. Átalla buli hoiddá báiyain, buijjó né? Toi añára onora guzori óre mori zaigói de, dec azad goró, dec azad goró, kempor mazé pipin pulise keéngorí tuáñrare mari farer, hotá hoóde ekdom gollot. Enóle 12 lakor mazé 1 lak RSO asé, ar 11 lak pablik asé. Te ítara uitarare zerká gorí no farer, yián báfi soó na. Hotá buijjó né? Toi añára onora guzoridde, guzoridde, ítarattú boi boi, há, kafer mullukottú dedde, buijjó né? Duniyaittú dedde, ín boi boi ítara háiyoré, buijjó né? Bas, beçile kettali gorí farer, buijjó né? Mone hoó de en gorí farer. Tuáñra kiyólla, onora kiyólla Arkanor mazé dec azad goríyoré loi zaibálla kucíc goró. Tará en hoódde, buzí faijjó né báiyain? Etto zenakuror fuain, rasta rasta fuainor diya, baf maiye fuain hodún biya de, ítarattú Arkan hoóde rifuzi, fura rifuzi hodún asé de soó na. Arkan hoóde yían ítarattú neçibar sára nái. Hotá buijjó né? Ítarattú honókkan ki nái? Arkanolla ador diya muhábbot nái. Buijjó né? Ar hodún Pakistan giyé goi. Buijjó né? Age 78-or rifuzi. Kintu ítarar baf maiye fuain hodún zonom loiyé rasta rasta. Fuain zonom loiyóre baade baf sára, baf sára, baf ma, ma foóñiccé goi Pakistan. Foóñsiyóre baade ín bidecót aigiyé goi. Bidecót aiccé de ítara ARSA alikinor ki goré? Muhálef goré. Kiyá? Kiyá, tiañ fadde muhálef goillé tiañ fa. Buijjó né? Kaferottú kafere tiañ di, ítara kafer zonom to, ei kafere zonom diyé dua, kaferottú tiañ fai ítara. Hotá buli hoitó óibo, lamba hotá hoór hotá, hotá hoilé duror mazé onora buzí faribá. Tarana gadde, gana gadde no, buijjó né? Ín fura detail ziín asé, ín beggín dóra dedde. Ar hodún ki goré só, fura duniyair mazé, hás gorí Malaysia, Thailand, Bangladesh. TikTok hodún banaiyé, TikTok hodún banai, tiañ háiballa bóle, buijjó né? Nana kisimor tule, YouTube ot óite, buijjó né? TikTok ar Facebook ot óite, há? Subscribe goró hoóde, ar ekkena like do, ar ekkena subscribe goró, ar ekkena like do, tiañ faibálla. Hotá buzí faijjó né? E tola gola beggín dahár. Buijjó né? YouTube ot góli só. Buijjó né? TikTok ot góli só. Facebook ot góli só. Ude fosi giyé goi añára Ruáingga hoóde. Tiañ dile ítara kaferor zatot allulu zagói. Musolmanor zatot no táke. Hotá buijjó né? Ki halal, ki haram? Koum añárar íbattú ki nái? Há? Basa nái. No dehón né? Zibá Mondum bade bulu buli hoór, íba Mole Alemoré dóre, dóra diyóre baade Mogoré de félaiyé hoór, aijja fúnilam de aññí. Toi Alem uggúare loi giyé goi, besara miskin. Loi zai baade baijjat sese náki zane raikké náki mari félaiyé hono óibo. Tóile ar uggúa Moloi Moksud hoódde, Moloi Moksud, buijjó né? Tóile baár decót hodún asé, cíyardar, tabletor, ítara ariya, ARSA alikinor muhálef. Hín ebbere cék ókkol asé, mufti ókkol, cék ókkol dari nagi gutar, cék ókkol, mufti ókkol. Hotá buzí faijjó né? Ítara cíyardar asé, ítara loi zedún kúni gorér Arkanor bútore, Bangladecór mazé, ei guruf íbaye gorér diya. ARSU Mog loi Bormar hókumot loi. Ei guruf íbaye añárar koumoré ki gorédde? Hótom gorédde. Tara nagar de íba guruf. Buijjó né? Baade tablet biyari guruf íba Mog loi. Tablet biyari eriya. Bormar militari loi. E guruf iíne añáráre hótom gorí féladde. Zar gorédde bas. Ítarattú Allah Rosul no siné ítara. Ítara jonnot no siné, ítara jahannam siné de. Hotá buijjó né? Ítara jahannamor rasta saá de, jonnotor rasta tará no saá. Hotá labile hoidda báiyain, hotá hoóñtte lamba hoóir. Onorá eddúr óile buzí faijjó. Buijjó né báiyain? Zodi gairot zodi tákito, maa boinoré zulum goijjé, zena goijjé, furai de félai, haitté maijjé, Moge goijjé de beggín. Militari goittó egar age militari fúañti bong óiyoré. Beggín Moge haitté de, Moge maijjé de. Hotá buijjó né? Toi bazi to hon bazi giyói, hókumot duwa, Borma bazi giyói, Bormar hókumot bazi giyói. Goijjé de hone, Moge goijjé de, montor Moge haitté de. Buijjó né? Endilla zodi gairot tákito, kemon maze zonozat zaile, honókkan giya goré de, ortal goré de, ere gele manúic dahá za. Kintu zodi tin borat gorí zodi ek borat zodi ARSA alikinor bútore goilto goi, añárar dec etodin añára azad gorí félai faittám. Añárattú etodin no lagito. Buijjó né báiyain? Mokfara ekkánor mazé 100 fua nái. Ekkán Mokfarar mazé 100 fua nái. Ó bái, Mog loiyóre, Mogor fuain loi fonnáiye foijjé iskulor mazé. Mogor fuaindóre zodi 10 zon aiyé de, ere zodi ekzonoré mariyóre zodi loon elai fare, ar 10 zon beggún duñr de. Noódda tíaibo, ekkán Mokfarar mazé becottú fuain tákile 100 fuain táke de, fañs zon fuain táke de, ítara fuaine dun no diya. Hotá buijjó né? Mokfara hoó de iíne age loti ítarattú báfi aiccé, uggúa Moge bála gorí ekkán tottar gór no bañdé, bañc át, dui sailla bañc át bútore táikke de, nappia hái hái. Buijjó né? Nappia hái hái. Baade nicá hái hái. Raittó óile, baricá óile, baricá foille, noizar maicá beng tuaitó neli zaiboi, Musolman fara. Buijjó né? Beng mari mari háibo. Baade kurbainna áti loibolla aibo, lesor les loibolla aibo. Buijjó né? Baade sam háibolla samman uddá loi zaito goi. Ói tara ingori ingori háiye de soille de manúic. Há? Baade baricá alu uçí gile goi. Zumottú ki loi aibo? Keñsa moric anibo, kuáñra anibo, hodún soilde mami, soilde mamu. Buijjó né? Eén hoi hoi fara fara duñribo, kuñi sammaye. Ítara ingori háiye de manúic. Aijja ítarattú zedún tiañ foicá asé, ehón añára Ruáingattú no tákibo. Kiyólla? Añára Ruáingar foicá cúna sándi beggín ítara loi giyé goi. Hátta rakí diyé de bas. Hátta no raké, górgano furai de félaiye. Ó zaga zinnán asé, yían asé dua. Medik gorí loi zaigoi no fare de. Yían zodi loi zaigoi faitto, yían loi zaito goi. Toi yían yó medik yíanolla zodi, buijjó né, onora kucíc no goró, medik yó hári zai, hárai félaiba. Buijjó né, hárai félaiba. Ótolla hoóidde onoráttu kucíc hámaká gorá foribó de kiyólla, meçi basai faribólla. Noóile decór mazé zaga loi zodi címa théla-théli óiye, eén hoilé manúic íbar foijjonto haçi félaitam añára címa théla-thélir lai. Bicí deikkí, hotá buijjó né? Címa théla-thélir lai. Aijja guñça doulot beggín zargói de, onoráttu gairot nolage. Maa baforé bidec aiyóre foicá hámai didde, doulot zurai didde, híin hái farir né? Bilding badi didde, híin mot gúnzai faijjí né? Nofari. Tóile aijja gúnzai faribólla maa baforé haçi félaiye, bái boindóre haçi félaiye, zena goijjé, furai di félaiye. Toi híinor zodi bodola lai zodi onoráttu zodi gairot no táke, jismor bútore zodi lou no táke, hotá buijjó né? Toi ar onorá keéngorí decóre azad gorí faribá? Decóre azad goittó hoilé rokto diya foribó. Buijjó né? Baár decót asé de ítarattú foicá hori diya foribó. Kiyá? Maa bafe decót accíl de zula, ó fut, yiántu zaga eddún loila, thiañ eddún de. Eén hoiyére di faittán de no né? Ekkuare thiañ eddún bori de, eto lak, 200 lak, 400 lak bori de, 5000 lak bori de, de de no né? Kiyá yó monot íba gorá foribó de honilla, bidecót asé de ítarattú 5000 lak íba bori di de, añárar dec azad goríbolla, sázin goríbolla, maa bafor bodola loibolla. Yá añára de búththa dhagat madi fiyañs zaiye bahá bañdí duwa, boiyar ailé, háñde boiyar ailé baade urai loi zagói. Só ek zagat, maa ek zagat, bahá ek zagat. Yá añára eni loi giyói bidecót. Intu báñgi, intu uikká loi zargói, intu báñgi uikká loi zargói. Ótolla hoóidde honilla, añárattú honókkán ki nái? Há? Cánti nái. Cánti faitóu hoilé añárattú asól zaga tua foribó. Buijjó né báiyain? Ar onorá eddúr óile buzí faijjó báiyain. Hotá lamba ói zargói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.